agak susah ya guys. Itu udah nampak ya guys, nampak itu semuanya. Nah ini sudah. Nah ada banyak. Yang pertama ada jepitan. Apa ini? Ya kan rambut hitam dan gelang. Pita di situ tidak ada lagi. Yaudah, aku mau seru. Jadi aku sudah selesai videonya ini bareng badannya. Jadi aku mau bilang thank you for watching. Bye bye.